tim Truli Joglo Kudus semangat untuk mengerjakan proyek-proyek yang sudah kami tanggung pengamanannya. Jadi kita harus segera menyelesaikan. Ya. Kita lihat proses pemasangan genteng. Sebagian ini juga kita sudah mulai cat ya gentengnya. Kita lihat itu kita mulai pengecatan gentengnya di bagian belakang dulu, sementara yang depan masih dipasang ya. Ini proses pemasangan genteng dan pengecatan gentengnya ya. Ini untuk finishing atau pengecatan genteng yang belakang. Kang Moh, salah satu tukang andalan kami yang sering Bapak Ibu lihat ketika di proyek-proyek luar kota. Sama ini Agus, Totom.
Alah. Bocah. Kayak. Bapak mana bapak? Bapak mana? Bapak di Jong. Gus. Ya. Gus. Ya. Gus. Kali kentang ah. Gus, kali di. Gus. Piro? Itu kan lu ngarep